Jotono phung kaham. Tini ani first time vlog khaikha. Tamo khaina ba kunu samung bo kwrwi. Mungsa khaijaknai tabuk jotono sai mano lockdown ni bagwi. Yang thana bo thangwi maya, yang guri guri maya. Ang bagwi eko haino ta para bo haino guri ma tongkha. Tamo khaina ba tei kunu phano khaijaknai kwrwi kha, kunu income rok khaijaknai kwrwi kha. Eko haino para rogo ma tongkha. Tak jotono lockdown ni nogo mang chongo. Actually ang tini first vlog khaikha. Kunu samung se tini shoot bo kwrwi hinkhe dol bai kisa malainani tabuk thang tongo. Borok kisa rihorno tamo samung tong se miya next video ni bagwi salaina pho. Khe abo ringmani tak thang tongo nai tongo norok. Seleo mar khe lockdown bwle tamo khainai nogo mamang tongo chao amtwi hai ta. Tabuk thang tongo nai tongo norok se abo lama khali. Be thanai. किधर जाने का रे? हाँ, हम भी क्या करें? Vlog khai tongha ko video. Noro, oni sekel. Chem theba maya ni. Hello, tabuk phai sok paikha, eko logorok bai malai phai phaikha, eko masa malaikha. Boni attitude kwbang kintu. Cycle chem theba maya wngwi se, cycle tamo sanai, cycle ni abo wakhongno khagwi khibikha bo. Tamo sanai ni tabuk lockdown ni bahai rok choli tong sakha di. Bahai khe din kati rw sakha di. Do sa di. Siya ang. Bahai khe katijaknai. Jotono sai mano tabuk lockdown. Kunu jaga thana bo thang maya. Eko chwng kha kheno din kati rwkha ta. Labar ali, labar, labar. Chwng kha kheno din kati rwkha tong chao. Dole baksa gurio. Amtwi hai ta. Hinkhe tabuk tei masa hai tongo ukulok phai tongo. Bo phai tongo, chwng tabuk nok kwtal tangma jaga thangnai. Nok kwtal tangma naigana, bwswk rok paikha. Seleo. Doi, cycle ni lockdown bai khe kati rwkha. Uff, lockdown ni ba jala singkha, tasa tasa lai sidi, nokle bai kati laikha, ang le khub mobile tongwi si, lockdown jala kati rwma drop wng sio. Ba, mobile kwrwi hinkhe kwrwi kha ang le, ani life le kwrwi kha lockdown ni bagwi. Norok bo tola o comment khai sadi, bai khe din kati rwkha lockdown ni. Chwng le ko hakheno dol bai gurio tongo, hakheno din kati rwkha. Yang yang thana bo thang maya, bazar bo thang maya. Eko kamchwlwi kisik rok chumma tongo chwng khe, pant kisik rok. Hai sing sio. Eko kamchwlwi rok, same to same sing sio. Akon sari ko mala. Friends, sari kaham jotono no, tei haino hai nukjak phiyokha. Asi actually ang video khaimani norokno phunuk maliya, ani kisa samung tongmani bagwi. Hinkhe norokno ang abo to phunuk maliya. Tei haino hai nukjago kho ta sari ko haino ta. Tak eko tak dol bai malai hai tongo. Para thang tong dol call khaijak ano phaidi hinwi. Kisa malainai. Aborok to kisa chini personal samung tongmani abo phunugwi mangla. Sari o tini ni hinkhe aswk no paisinai video kolok khai maliya. Tini time maliya aswk. Time short paikha samung rok tongmani kisa aboni bagwi. Okay, bye. See you.